parauma. Kay tungod ha iyo, may-ada pagkaon nga ginaharampangan an pamilya. Salamat, parauma. Usa nga dako nga ayat, labi na yana nga panahon, tungod han kakulangan han sadang nga abot han tuna. Salamat, parauma. Usa nga pakipagburublig, basi aton paghirisgutan an bag-o nga mga pamaagi hin pag-umahan. Salamat, parauma. Malipayon nga oras ha iyo ngatanan, mga igkasi parauma, kumusta kamo? Sana okay lang, ngan sugad-sugad hin maupay an at panahon yana. Binabawi an pira ka adlaw nga nagin mauran-uran, ano? Haros an bug-os nga semana, medyo mauran-uran. Siguro, kasumpay ini hadton kahanap, ano? Parang kakulop or kasangkulop. Basta nagkahanap na. Anyway, sana okay lang kamo. Ha merkado publiko hiton Borongan, kumusta iton aton tabuan? Ngan sana damo iton binta, damo iton halin hiton aton mga suki dida, nga sigurado ak aada yana nga mga panahon. Kay it ak hibaro early, very early morning, yada na hira para hiton pag-display hadton ira mga produkto, ano? Labi na yana kay siring pa iton magbabaligya na la adton ira mga produkto or may-ada kalugaringon nga produkto. O, mao pa ini para maaghat gihapon kita hiton pananom ngan pagtalinguha nga mapauswag pa iton aton pananuman, ano? Kay kapon siguro ni hiton programa han aton syudad, ano, adton Dukwag Agrikultura ni Mayor Dayan Agda. An pag-aghat talaga nga iton aton mga farmers, mga fishermen, maniguro. Iton tabuan, usa ini nga bulig ha aton. Kasi assured kita hiton merkado. Sigurado kita hin madagmit nga pag-dispose han aton mga products. Okay? Matuod, naapektuhan la kita hini nga pagtaga-COVID pa, ano, pero I hope mga pira ka bulan, matalwas na kita hini. Bisan kon may mga pagbana-bana pa nga ngada pa hiton sunod nga tuig. Pero pag-ampo kita, ano? Kay it at ha igbaw man iton magburuot. Iya ngani it karuyagon, bisan hini pa nga 2020, mawara na iton. Kay talaga nakaka-abnormal iton aton mga buruhaton, ano? An aton mga usual nga ginbubuhat, diri na nahihimo. Ay, siring pa an mga normal hadto, inin, kuan na yana. An mga abnormal hadto, normal na yana. Bisan ngani an siring pa, an positive, maupay hadto, yana diri na maupay. Balita, ano, gin-iliwat, gin-iba, an ngatanan nga mga sitwasyones dinhi hiton aton matag adlaw nga kinabuhi. Kaupod ta hi Arnel Hiusang kay BOA, naghatag kami hin malipayon nga oras ha iyo ngatanan. Kon ano man iton aton mga kalibangan yana, maaram ak basta Saturday, siring pa for the house. Damo iton aton kabugtoan, iton damo it nakaprograma na pag Saturday. Labi yana, siring ko pa, maupay iton sirak hiton adlaw. Ambot nga ngadto hiton iba nga mga lugar, pero didi partikular Borongan o Western Samar, maupay iton aton panahon. Malamrag iton sinirangan. Bueno, yana nga mga adlaw, damo iton mga aktibidades, ano? Ngan usa nga aton kinikitaan pirmi iton, siring ko pa, pagbuwelo hiton aton mga rice farmers. Tungod kay nagkatbari na dida han panahon han tinatawag ini nga panhuraw. Panhuraw ngani, pananom ini hiton humay, dida hiton katatapos la magbari hiton summer. So, katbari naton pag summer is usually Marso ngada hiton Abril, ano? Katitima hiton, it binubuhat han aton mga igkasi parauma, diretso tinatanuman. Labi na hiton may-ada mga irigasyon. Sigurado ak nga hiton may Quinapondan, ngadto hiton Balangiga siguro. May-ada hira mga irigasyon, salit pwede hira makapagtanom duha ngada pa ngani hin tulo ka beses ito sa katuig. Amo iton bentaha hiton may-ada mga irigasyon. Adi naman nga mga siring pa salod uran, mga water o rain-fed areas. Nasingabot iton, pagbabari nga may-ada pa pag-uran-uran, o may-ada pa tubig, diretso hira natanom. So, yana, katbari na ini. Damo hiton aton mga kabugtoan, mga igkasiparauma, in nagtatanom, o nagtatanom, nagha-harvest yana nga mga panahon. Ngan, diin mag-iha na liwat, preparasyon para hiton katanom na naman, an regular nga pananom hiton lowland culture hit humay. Dinhi ha aton, ano? Amo in tikang hiton Nobyembre, Disyembre ngada hiton Enero. Ngan hina-harvest ini ngada hiton Marso, Abril. Ayan. So, yana, makalilipay hin damo an aton mga kabugtoan tungod kay nagkatbari na. Damo hit ak mga suki in nagpirilipig na ngani. Ambot kon mamay ko tsansa niyan, ipakita ko iton pagpirilipig para gihap mahibaro iton aton mga, ano ini, mga igkasiparauma, ngan hiton wara pa kumita hin pagpilipig, makakita naman la, ano, pinaagi hiton aton programa. Kon di man niyan, bangin sunod nga adlaw, kay may-ada na mga nag-imbitar ha aton, ano, hin pirilipig, ayan, maupay gihap. Kay siring pa, labot la nga enjoyable man it pagpilipig, bisan kon pinanlilipakan, iton pagbuhi ba ini nga kultura, giupay talaga iton pag-aarasod, ano. Anyway, yana nga adlaw, ginkalawang ko iton paghatag importansya hiton cacao production. Kasi nakadamo na ak pagbinalik-balik ngada ha merkado, natikawara na supply hini nga tablilla, ano? Nga iton kamatuoran, locally made la ini. Dinhi la ini ha aton naghihimo. Ambot kon apektado gihap kita hiton COVID-19. Pero dati kasi, regular, dida han mga, may ko mga suki nga dida hit paragbaligya hit bulad, may ko hit nakukuhaan, dinhi pa hin dagko an mga tirotindahan. Regular nga aton pinanguhaan nga mamay-ada an aton supply han tablilla. Kay, kasi, maupay ini hiton aga nga, iton ba nga, ano iton? Champurado, diri siyamporado. Champurado. Kay maupay nga pamahaw. Ayan. Nagigin maupay la ini kon may-ada tablilla. Wara ngani ta ultimo nga lugaw. Pwede gihapon, ano? Now, waray kaimportante iton tablilla nga nagtitikang ini hiton cacao. Usa nga byproduct, kumbaga, hiton cacao, amo it tablilla. Anyway, iton ginahaga hiton aton gobyerno, yana nga mga panahon, an pag-maximize han production hiton aton tuna, labi na adton may mga tanom na nga kalubian. Sa bagay, namahal-mahal kuno, parang 12 iton kilo hiton kopra. Pero habubo pa ini kaupay. Salit damo hit at kabugtoan nga diri nakakalaom. Parte hin ano man nga mga, sugad ta la pagpaeskwela hin mga anak, dara kay diri man estable iton pamrisyohan. Maaram kamo iton usa nga sinisigurado nga magigin mas produktibo pa iton aton tuna. An pagkamay-ada sinisiring intercropping. Asya ini iton gin-aaghat hiton damo nga aton mga expert, ano. Kasi, hit usa nga tuna nimo, pwede pa kunta madugngan iton aton kikitaon, pinaagi na han intercropping. Karuyag sidngon la, tanman ta pa hin iba. Diri maghinulat la han lubi nga diri man estable. Pero maaram kamo hadto nga mga panahon, mamay ka ngani ha luo nga kalubian, mutso ka, no? Karuyag sidngon, may-ada nim sigurado nga pangwarta, hadto nga maupay pa an aton panmalitan han lukad. Ambot inano nga sitwasyon. Ambot ka may ano nahitabo nga daya na, diri na may napapanginanohan, diri na nakikita siguro iton aton gobyerno an pagbulig o assistance ngada hiton aton, o diri nagiging priority siguro. Kasi hadto, talaga may ngani nim kalubian, halayahay an buhay. Kay ano, kada ikatulo ka bulan, may-ada ka sigurado nga kwarta, kay makakapaglukad ka. Yana, makuri na. In mamaupay na ngani hiton pira naton nga mga coco farmers, iton pagbinuok na la. May ko ngani suki, nasiring hiya, paralitan ko actually iton silot, nasiring hiya, mamaupay na la in. Kaysa it maghinulat ka it lukad, kasi panalitan, bisan la ibaligya hin tag-10 an buok hiton silot. Gana na kaysa han maglukaran ka. Kay ano, iton 1 ka kilo nga lukad, siring nira, no? Aada hin mga duha kon dagko ka buok, ngada hin tulo pa ngani kon gurugudti ka buok. Ta kay pira la it kilo hit lukad? 12. Kon 12, di dako nga kalugian. Talaga, mamandako iton kikitaon kaysa na la hadton binuok. Wara pa damo nga guon. Di ba? Iton silot panalitan, pagsaka la iton imo trabaho, nga hiton pagdara siguro hadton silot. Pero, menos kaupay nga trabaho kaysa hiton paglukad. Sabagay, iton paglukad yana, medyo madaliay na. Iniiba da man nira iton estilo. Salit, I hope, ano, diri nakakaapekto gihapon hin quality naton o quality naton lukad. Tungod kay bagtakan la it ira. Pakakasaka, bagtak, huyangan na man dinhi hiton adlaw, hit kulop pwede na ibaligya. Sugad hini ka-shortcut da man adton proseso. Pero damo it nakukuan hini, damo it nawawara dinhi hini nga aton industriya. Kasi, ngatanan haros nga parte hiton lubi, ginagamit naton. Kaya mamaupay la gihapon an binubuntan, binabagtak, ngan san-o ginluluonan. Kay ano, an bagol, nagagamit naton nga uring, mahali kaya iton uring. Bisan iton binunot, maupay nga pansungo gihapon, ano? Damo iton gamit, ladot la iton nga an coco coir, anton, nga gintatanggal la iton, may-ada kasi parang, ano iton, fibrous material dida hiton binunot, pwede nagagamit. Damo iton gamit talaga. Kun bagtakay, nawawara ini. May ta usa nga parauma nga naistorya, nasiring hiya, diri maupay nga bagtakay kay nakakahugaw kuno didto han ira farm. Kasi butang la, butang dida nga mga binagtak, nagigin istaran pa kuno hin mga mananap, siguro iton mga damo nga mga magturukob didto hiton kaumhan. So, siya iton an iya reaction. Now, papaon naton mapapadarudako pa iton income han imo tuna? An tinatawag na nga intercropping. Okay? So, sumiring nga an intercropping, may-ada na existing nga tanom, aada na pananglitan an lubi, katapos tatanman nimo iton mga kahalaghagan hin damo pa nga mga klase hin tanom. Usa nga ginrerekomendar pirmi iton cacao. Tungod kay iton cacao, nailob hin mga harohamon nga areas o lugar nga may-ada na mga existing nga tanom. Nakaka-survive gihap hiya, bisan medyo hamong. Kasi, sumiring ngani nga hamong, mamay ngani mas hataas nga tanom o kahoy hiton imo tanom, diri it maupay kon hamong. Pero, kon sugad hiton cacao nga nailob hiya, yun ang dapat naton itanom, ano? Diri la actually cacao. Damo nga mga fruit-bearing trees, iton pwede naton itanom. Iton aton panuyo talaga nga, an siring ko kanina, ma-maximize. Iton ba nga usa nga area, kon naghinlat ka la han lubi every 3 months, pwede nimo mabutangan pa hin tanom nga ma-income ka gihap has mas maaruagsob nga panahon. Kon may ngani panalitan lugar nga tanman nimo hin mga utanon nga bangin diri gud gihamongi, mas maupay. Kay iton tanom madagmit ma-dispose, ano, iton mga utanon. Ngan asya it gikinahanglan yana. Kasi iton mga tawo masyado na conscious iton pagtaga-balanced diet, ano. Labi na iton mga organic nga tanom, talaga in demand yana nga mga panahon. So, iton aton masisiring, himuon ta ini nga paagi, an pag-intercrop, ngada hiton aton mga kalubian. Kay ini, makakabulig talaga ha aton ngahaw, ano? So, kada kita hiton intercropping han coconut ngan hadton cacao. Nasiring iton aton mga kabugtoan, makakasigurado or ma-ensure iton food security pinaagi hiton intercropping nga dinha hiton, labi na hiton mga rural areas. Tapos, inin pinaagi hiton intercropping, ginkikit-an gihapon nga makakabulig ini parte hiton pag-generate hin trabaho. Kay sa totoo lang, makapahawan ka man, ano? Pwede ka kumuha hin mga tawo nga magtatrabaho nga pinaagi hiton mamay-ada nira income, no? Bisan la tarutalagod tagpira ka adlaw, por lo menos makakamay-ada nira pangita. Tapos, inin pag humataas iton income o may-ada income, it resulta hiton, nahitaas gihap an tinatawag nga purchasing power. Iton ba nga nakaka-acquire na kita hiton aton mga pagkikinahanglan nga diri naton napapalit kay may-ada man naton income. Kon pananglitan mag-hire ka hin laborers, sugaron ta sa kabulan nagtrinabaho hira dida hiton pagpananom, tikang han paglinis hadton area, pananom han mga seedlings, nga dida paggawan, kuan ini, dako nga bulig hiton per naton nga kabugtoan nga mamay-ada regular nira nga income. Kamay-ada nga income, siring ko pa, nahitaas iton ira purchasing power. Iton ba nga nakakapamalit-palit na hira hadton mga basic needs, udton ira mga ginkikinahanglan ha kada adlaw. Okay. Asya iton sinisiring naton nga naa-alleviate, nahahaon kita dida hiton kapobrehan. Iton cacao, usa nga tanom nga kuan, susceptible hiya or para ba hiton, ano ini, diri hiya naapektuhan, diri susceptible hiton kahamong siring ko kanina. Sanglit inin giupaay hiya para hiton intercropping ngada hiton lubi o ano man nga mga, bangin may-ada nimo mga plantation, ano hin kahoy. So, intercropping or agroforestry, ano, nakakabulig ini. Iton cacao producing countries, iton ira tuyo hit pagtanom hit cacao para hiton liso. Ano? Kasi iton liso, amo it ginproproseso ngada hin damo nga mga byproducts. Una, cacao powder, tapos cake, cacao butter, ngan damo pa nga mga byproducts, sugad hiton chocolate, nga nagigin popular iton Pilipinas yana, dara hiton chocolate or tsokolate, ano? Tapos sabon, cosmetics, ngan damo pa nga mga byproducts or pharmaceutical products. Amo ini iton kaupayan, ano? Kasi ini nga mga byproducts an kinahanglan, nakakahatag ini hin paghataas hiton demand o nagreresulta hin paghataas hiton demand han nasabi nga tanom. Ayan. So, tinatawag gihap an cacao usa hiton mga high valued crops. Kay ano, dara hiton iya potential ngani hin paghataas hiton demand, dara hiton kadamo o kadamo hiton mga byproducts. So, duduha it paagi hiton pagtanom hini. Asya nak sinisiring, pwede an monocropping ngan hadton intercropping. So, mao ngani nga monocropping, talaga magde-develop ka hin usa nga area, pananglitan may-ada ka 1 ka ektarya, nga tanan iton imo la igtatanom is cacao. Yun ang mas maganda, no? Kasi usa la iton imo concentration, usa la nga tanom. Pero kinita gihap nga maupay an resulta ngada hadton intercropping with coconut. Ano? So, kon sugad, may-ada kita mga existing nga coconut plantations. Asya iton aton tatargeten. Kaysa magde-develop ka pa hin area nga para la hiton monocropping. So, iton aton yana, pagpahimulos hiton aton kalubian nga mamay-ada kadugangan nga income. Ayan. Now, maaram ak damo na nagtikang. Damo na iton aton nabati nga nakadto. Now, may-ada ngani han last month siguro adto, nga dinhi han mga baryo hiton Loom, nagpabandilyo an mga pira nga barangay officials nga may-ada magdadara hin cacao seedlings. I don't know, no, waray ko ka-follow up. Pero han hadto nga ira schedule kunta hin distribution, waray daw umabot. Ambot ngahaw yana, or bangin gin-reset, di kita maaram. Now, an at hibaro, parang may-ada grupo or bangin kon, di ak maaram han ahensya nga nagmamaneho hini, ano? Mamay-ada daw distribution hin mga seedlings. Nalilipay ak hadto tungod kay may-ada ko pira didto nga may-ada lubi nga tanom nga haliglig ta nga tuna. Pero iton problema talaga kasi it pipira nga lubi nga ada, di pa ngani nahahawanan, diri nan mumunga hin maupay. So, nalipay ak hadto kon nahinayon sana, amo adto an amon plano. So, diretso pahawanan, pananman hin seedlings, ngan hulat-hulaton pira ka tuig nga magbunga na adton cacao. Yun, asya iton pinakamaupay kunta. Sana mahinayon kay it nagbabarbantay kunta hit niya, haligutay didto inin nakaandam hiya it pagkuan. Nagsabot na kami. Inin magbubulig kami iton, parang actually, kuan ko ini, pated. Katapos, hiya kunta it naghiling-hiling. Pero pagkadto ako han uro-una nga bulan, grabe na an mga kakahoy. Adto pa gad an pira nga mahugani nga ak gintanom, pero kadam ini in wara na. So, asya iton usa nga pinaka last option na naman, pahawanan, ngan kon mamay-ada na seedlings, tatanman. Intercropping. Kay may-ada hit pipira nga lubi gihap. Ngan nakakasubo kay damo na an mga tanom, wara ko napaningitaa nga nakada. Anyway, so kon sugad hiton, diri naton damo nga problema. Tungod kay existing, may-ada ta mga kalubian. Damo hiton aton mga farmers, kon diri man iyo iton tuna, siguro panahon na para makigsabot kita hiton aton, o tagi hiton tuna. Siguro ta, "Uy, amo, sir, ma'am, inin, pwede ta ini gamiton imong tuna, mag-intercrop kita hiton cacao." Pamati ko, diri madiri. Malilipay ngani siguro tungod kay iton sekreto hin talaga, ha ak nga pagkita. Magtanom ka ngani, mag-intercrop, magigin mahawan iton imo kalubian. It resulta gihap hiton, magigin magbinungaon iton imo tanom, iton imo lubi. Dugang na nga mahitaas iton production. Plus, yana hin cacao. Kasi imo babantayan. Maaram kamo, magbasighet nga it kalubian, bisan kon lanyog na iton mga hagtaas na nga lubi. Nahahamong la gihap hit hira, iba it estilo hit kahamong. Kay didi hira aagaw hit pagkaon mahiton tuna. So, naiirapan, naapektuhan gihapon an maupay nga panmunga o pagtubo hadton lubi. Ayan. So, intercropping. So, damo iton aton mga lugar nga maaram ka hiton cacao, diri man imili hiton tuna. Bisan ano nga klase hiton tuna an nater. May-ada nan pipira nga kapunoay, kasangkulop ba, kakulop, nag-harvest kami hin usa. Primero ni nga bunga, usa la. Sana magsunod-sunod na ini. Kay magpuprueba kami hiton paghimo hin tabliya, maglugaring dara kay nati ka waray. May-ada paralitan ko ha merkado, intawon. Nasusumo na ngani ada tak binalik-balik. May-ada na, may-ada na, wara. So, amo iton. Iton gin-aghat talaga hit gobyerno yana, iton coconut cacao intercropping. Dara kay siring ko pa, existing na ini, iton aton na la is pagpa-improve, ano? Pagdugang na la hiton aton production pinaagi han pagtanom hin cacao. Now, pinaagi hiton intercropping, madudugngan o bangin umupay iton aton export hini nga mga produkto. Ayan. Tapos, inin, sana mahibaro ka, ambot kon maaram kita, no? Nga ngada yana, iton aton nasod, naangkat la gihap kita hin cacao tikang ha iba nga mga nasod, ano? dara kay kulang pa iton aton production. So, kon makaka-produce kita hin damo, bangin mabaliktad, higit ta it ma-export. Ano? Kasi iton importation naton hin cacao beans, nagtitikang hiton Indonesia, Papua New Guinea, ngan Malaysia. Ngan haros three-fourths daw hiton cacao beans nga aton kikinahanglan in nagtitikang hin mga iba, hiton iba nga mga nasod. Now, it ak hibaro, may-ada na hin mga pira nga lugar, ano, dihiton aton nasod, in nagkambyo na ngani. Ada na talaga hiton, sugaron ta la, intercropping gihap hiton cacao. Dinhi aton sana mapakuan ini, mapadukwag, ano, kay kasi han una nga after han Yolanda, an ak hinbaroan, adton kape production. Pero gidadamo nga mga seedlings gihap an ginhulog nganhi aton. Pero ambot ano na iton resulta yana. Sana napaupay gihap ini nga programa. So iton cacao, kon pananglitan, mapahitaas naton dinhi. Bisan la iton aton local production hiton tablea or tsokolate, bangin mapauswag gihapon. Maaram kita nga hataas iton demand. Kaya lang, diri siguro pa nakukuha naton iton teknolohiya. Anyway, iton aton pira nga mga panahon, ak pirmi han ak gin-interview didto ha San Gabriel. Hi Mrs. Floria Ramirez, ano, siring niya, iton ira estilo, talaga gin-aad man nira iton tanom. So, maaram ak nga damo ha it diri pa gud, ano ini, diri, sugaron ta na la, masyado hin ka-familiar hadton tanom. So, may-ada ngani nga familiar, iton nga maaram ka, pati iton mga sakit, mga peste nga naatake, maaram ka. Maaram ka hiton mga, hiton kinabuhi kon baga han tanom. Salit, dinhi sunod siguro nga pagtatanom nira, medyo adjusted na, no? Pananglitan, bisan ka la nagtanom hin mga utanon nga bangin nasaruso yana, hit sunod, i-adjust na nimo. Sumala han imo hinbaroan, pinaagi han aktual nga imo pagtanom. Now, so iton cacao production, inin magigin estable na ini kon magtataranom ngatanan. So, iton sikreto la, no? Pagkulaw la hiton imo kalubian, makita ka nga may-ada mga bakante nga mga lulughan. Siring hiton aton mga eksperto, ano, kon may-ada mga tagduha ka metros nga distansya tikang hiton puno hit lubi, pwede na tanman hin cacao. Ayan. So, kaya naton, kaya lang, iton problema man gad haton, an pananom naton han kalubian, diri man tadeng-tadeng. An practice kasi hadto, pakakakuan hin tumos, tanom, ano. Basta kakulawan la an puno, diri gapik hit, tanom na. O kon di man natatangani adton laya, hasta nga natumos la, danay pinababa, wara ba kaupay an sistema naton pananoman. Di sugad hit iba nga mga lugar, may ko kinikita ngadto hiton Luzon siguro, Mindanao, nga mga gintadeng-tadeng nira. Maman-upay kunta kon natadeng-tadeng. Tungod kay in between lines, in between rows, pwede ka magkuan, magtanom na hadton cacao. Pero bisan pa man, pwede la gihap naton tanman. Siguro, iton problema la, diri kita makakapananom hin liro-linya gud. Pero por lo menos, mai-adjust naton, ano? Kasi an it ak pagkulaw, mga tag haros tag 5 to 10 meters siguro iton distansya. O mga tag 10 metros ngani nga distansya. So, damo it maitatanom nimo in between han mga lubi. Ayan. Now, basta diri la mag 2 metros o menos hin 2 metros iton distansya ngada hiton puno han lubi, pwede nimo tanman. So, pwede iton, mga kabugtoan. It ak pagkulaw hiton aton mga kalubian yana, pwede naton tanmon ini. Igpapadayon naton iton aton pagharimangraw, mga kabugtoan. Parte hiton coconut cacao intercropping. Karuyag ko anay ipakita. Actually, han Monday, gipakita ko na akon interview kasi nakabisita ak han Sunday ngadto hin sangkay. Amo it nga, actually, may-ada hit pirilipig pa, pero ako pa ipakita iyo. Interview ko kan Johnny Anyo, han Barangay San Jose. Parte hiton pag-umahan. Kunting background, ano? Han amon pag-inistoryahan, actually, nakadto hiya ha Luzon. Hin pira ka tuig, hira nga mag-asawa. Nahingadto hira, nakapagtrabaho didto hin farmer. Ngadto hira assign ba hin pag-umahan. Ngan an iya nakuha didto nga mga teknolohiya, iya gina-apply. Ambot kon nakapagkita kamo usa ko nga episode dinhi nga gin-feature ko in iya mga guwardabano nga hagbubo la. Nagpinakianak, iton magigin mga bunga, gunti pa man, ano? Di pa man namumunga. Nasiring hiya, iton bunga, papreho gihapon dagko. Pero iton iya kahagtaas, di ngani mapa, siguro mga tunga hin metro la. O mga 2 to 3 feet siguro iton katang. Diri ba it guwardabano kasi gihagtaas hi danay, ano? Labi na kon medyo hamong-hamong. Tendency paghataas. Iton iya gin-prune niya, ano? Katapos habubo la. Ngan iton bunga daw, papreho gihapon hit kadadagko. Sugad hit normal nga kahigtaason o higtaas nga guwardabano. Ginbabantayan ko ini kay sigurado nga ipapakita nga ha iyo. So, an iya mga hinbaroan, didto an iya pag-umahan, iyang ginagamit. Grabe it iya mga damo nga klase, mga tanom, talaga nga intercropping. An nakaka-interest pa ha ak, an pagkamay-ada niya hin fish pond. Duha nga fish pond hin tilapia. Ngan iglalayga ini niya, no, para maklaruhan kita. So, adi anay an akon pakighimangraw kan Mister Dionisio Anyo han Barangay San Jose. Mga kabugtoan, parang sunset, ano? Didi ini usa nga farm ha Barangay San Jose. Kun diin makikita niyo in rice field nga it iba binarian na, it iba babrion pa, an iba naman waray katanmi. Siguro, usa nga hinungdan nga waray pagkatatanmi an iba, dara hiton tubig. Kay lowland culture man ini. Labi na it mga tuna o mga hagna nga waray irigasyon, sanglit waray nira kauma tungod hin kakulangan hin tubig. Portunado iton iba, kinikita niyo adto hit unhan pa in mga babrion na. Iti ini gintikangan na ngani ni ak harani, ini ak inaatubangan. Gintikangan na hin pagbaria ngan siguro buwas igko-continue para matiman na, matapos na. Amo ini iton babrion, mga kasiparauma. It mga wara pa gad kita hin mga hagna or mga humayan, amo ini hiya. Ngan karuyag ipakita ha iyo in binarian na, gingarab, ano, ini nga portion. Parang gintikangan pa la ini hiya ngadto, ano. So, buwas, iko-continue ini, ada hit kaubos, nga natural, ngada hiton kahumlad, ngan ngada hiton kamulino para magin bugas. Yana naman, buenas kita tungod kay iton tag-iya mismo ini nga ak ginpakita ha iyo nga hagna, in kaupod ko. Usa nga nag-uumahan ngan talaga parauma ini. Han mga karo kabataan pa kami, magkararesa kami han mga kinabataan nga mga uro-urugya, saro harampang. It ak ginsisiring, mga kabugtoan, hi Johnny Anyo. Anyo. O, usa nga parauma hiton Barangay San Jose. Johnny, maupay nga kulop. Maupay man. Kumusta iton imo pagbari yana? Kun ikumparar han dida, kasi ini nga imo pag-uma, an panhuraw ini. Panhuraw. Kun imo ikumparar han dida han regular, han mga Disyembre nga pag-uma, nga pagtanom, kaysa yana, may-ada ba diperensya han harvest o han kadamuan han naaani? Mamaupay yana, kontra han amihan, dara nga sobra daman an uuran. Aha, aha. Gasgas man daman an tuna. Mas maupay yana kay bisan kon mahuraw, nauran-uran man tala, salit maupay an tindeg han hamay. Anay daw, ini an tuna, waray kasakop han irigasyon? Waray. Waray hini? Waray. Salud uran la ini. Salud uran la. Now, naloob nimo an imo kahagnaan dinhi han pag-uma? umhi yana nga tag-uran o taghuraw o panhuraw? Waray, katunga la. Katunga la. Oo. Kay an tabok waray ngadto ka kuan. Oo. Junie, ano an mga nakita nimo nga mga problema han imo yana pagtanom han panhuraw? An problema an tayangaw. Dara nga kadamo, dara nga nauna an akon nga pagbunga. Aha. Salit, makuan han spray. Makiagsob. Makiagsob, oo. Kay diri ngani ni mag-iitom ka tapos mautog. Aha. Asya an problema yana han kat-uma. So, diri ini ha imo la nga area dinhi, kundi haros han ngatanan nga pagring. Haros ubos. Pareho, ano? Pareho, oo. Ano man ginbuhat han kadam-an ha iyo? Wara ba solusyon nga komon or kanya-kanya la patigayon han pagsulbar han problema? Kanya-kanya la. Oo. So, ano niyo, spray? Spray, oo. Oo. So far, naano man apekto ngada han imo tanom? May-ada ba nag-iban ba an imo harvest? Ano daw la? An han harvest, maupay yana. Kay bisan kon may-ada, may-ada la gutiay gihap nga upa-upa niya, pero di sugad kunta han nakalabay nga katbari nga an kanan amihan nga kuan, maupa. Maupa. Yana, maupay yana. Oo. May unuran gihap. Ano daw la an pagkakaiba iton tigo? Ha panahon or dara han kamauran hadto o ano iton, kay ano nga panahon kay iton pag-uma, sobra nga ito uran, wara upay daman it humay. Okay. Pero kon mahuraw daman nga, ura-ura daman huraw, nga diri uuranon, may epekto daman, kay nagbubugtak man iton tuna. Oo. Pero kon mahuraw la tas uuranon, uuranon, nakakabiaw man, Oo. nga dahit kahubsi, maiha, salit, maupay it humay. Okay, kay tun-og nakakabulig man daman. Labi na ha Borongan, dinhi ha San Jose kay Borongon man gud in aga. Oo. Now, Junie, iton imo pagmaneho hit pagtanom, ano it imo teknik nga ginagamit? Tikang hiton pagpreparar han tuna, inuunan-o nimo? Pagbarukbok. O, di hit pag-andam hit tuna pa la, ngada hit pagbarukbok ngatanan. Ano it imo sikreto? Kuan, primero, iton pagtikang nim, maghahawang ka la hit imo tagaytay. Katapos, traktor. An traktor hit, primero pa la it. Oo, oo. Katapos, pag-agi it hin mga bisan la usa ka agi traktor. Okay. Iton traktor nga pagong. Usa ka agi la, para pagpadulpa la iton sugay nga dagami. Sighot, oo, sighot. Yana nim ipaririba tingahaw hit pagtanom na nimo. Ha primero ni nga pag-arado, parang pagpadunot hiton dunot hiton dagami. Dagami, oo. May salado hiton tuna. Tuna. Ngan madunot. Oo. Tas diretso tagaytay. Siyempre, pamamatungan nim iton tagaytay para makapabiaw ka hiton tubig. Makasalod hin tubig. Katapos, inin, may ano it abono nga im ginagamit? Kuan, it the best complete. Complete talaga. 14-14. 14-14, yeah. Ngatanan, oo. It imo pagtantya, Junie, inin, Dionisio Anyo ini, ano? Mga pira ka ektarya in im gin-uuma? It ubos hin 1 hectare in. 1 hectare. It ubos. So, mga usa ka sako it imo gahi. So, hiton, sobra. Diri. Diri gagahi, kay diri iton kasakuhan. Iton kuan hybrid nga it im gamiton, sugad siya na, it ada nga amon tag-usa ka, takay ambot tagpira la ka kilo. Kuan ma it, 1 hectare man kuno ito. Nasakto na it 1 hectare. Oh, 1 hectare. Pero halagha nga pagtanom. Oo, kay siguro mga masubing ano to? Masubing, oo, ano to, tawag ito? Oo, masanga. Masanga. Oo. Katapos, Junie, ano it sekreto naman hiton pagkontrol rin hit banwa? Katapos magtanom, natural it banwa na sunod. Mag-upay, di ba, sugad han akon nga istorya. Oo. Habang pagprimero nga pagtraktor, siyempre pagdunot niya, oo, mamamatong ka it im tagaytay. Okay. Pag-uran, di siyempre, matutubigan na eh. Matutubigan, oo. Kay salod uran man la hiya. Maiha man it nga dahit kaubos, kay siyempre damo man. Okay. Damo man it, mapupuno man it. It im bubuhaton kay wara ngani pa tubig, sige man it uran-uran. Ayaw pahubsi para diri banwaan. I see. So, tubig it nakakakontrol. Tubig it nakakapawara hiton kuan, banwa. Oo. So, karuyag sidngon, bisan ka na diri magpinanggabot pa hin sighot, oo, diri ka na maghihirab. Tubig. Kay kalawi, oh, kahawan. Totoo, ini. Haros ubos it ngadto, waray hit sighot. Totoo, kulang hin sighot man daw. Kinita niyo kanina. Mga humay man gud ada. Labot la hin pipira nga nalabaw, pero talaga malinis, ano. Bisan ngani siya di nga green pa. Totoo, inin diri banwaon. So, asya nga sekreto, Junie, ano iton Ayaw patubigi. Ayaw pahubsi hin tubig. Tubig. Now, So far, imo pag-inuma, pirmi ta siya an ginagamit. Oo, pirmi ta siya. Diri ka talaga naghahawan nga nanggagabot, waray? Diri, di ak naghihirabot. Waray ka gumamit hin mga 2,4-D nga mga, diri kay herbicides. Apektado iton ha may daman. Oo. Kinahanglan may follow up nga abono. Okay. Magkuan ka hiton 2,4-D, magpatay ka hit banwa. Oo. Okay, so usa la ini hit kan Johnny actually, mga ginpapakabuhian, sugaron ta na la. May pa hini iya mga hayop. Didto it iya balay, damo it iya mga hayop, baboy, mga native nga manok. Ginadamo pa it iya mga tanom, mga marcotted plants. Kanina, sana mahiabutan ko pa it adlaw. Karuyag ko picturean gihap it iya mga marcotted plants nga mga citrus, ano, lemon. Labot hiton, Johnny, ano pa iton imo nagigin source of income? Kon baga nakukuha hin pangita? An didto an fish pond. Okay. So, may pa hini fish pond, mga kabugtoan. Duha. Duha nga fish pond. Harani la hit imo hini nga imo hagna? Adto it bawbaw. Bawbaw. Oo. Okay, Johnny, kumusta man imo kon papakaanhan, kon baga, ano ini, binagasay, kinita ka ba or ginana han pag-ataman hin tilapia? Ano, tilapia ka nimo? Gana, kay tag tulo man la ka bulan. Tulo ka bulan. Haros pareho man la damo it humay. Oo. So, pira an imo nahibutang nga fingerlings? An ginhatag han mga, nahatag man iton province. Okay, oo. Nahatag hira tag 1,000 nga. Nga kabug-os. Oo, nga fingerlings. Katapos naman, 3 months dagko it. Okay. Han imo pag, ano man imo itinutubong, inin Kuan, napalit ka daman ha. May daman tubong, it nga parang tiktik, ano? Agua float. Ah, agua float. Iton nga nalutaw nga gudti. So, isasabrag la it nimo ngadto? Isasabrag, tapos ira ginkakaon. So, after 3 months, nakapag-harvest ka? Harvest na. Mga pira man, hiton nga 1,000, pira nimo nahibaligya nga wara ba, ano iton, mortality, wara namatay han? Kulang, kulang hin namatay. Kay iton tilapia, pag 3 months, mga anakan na mait. Okay, okay. Nagmimisa man hiya. Katapos, pwede nimo harvest an ubos an dagko. Bilin an gudti. Oh, an gudti, bilin. So, magpapinadayon la, ano? Oh, padayon la. Baro baliktad la. Oo. Baga an pagtikang la nim. Okay. Kay hibaligya nim an dagko, may naman mga misa, an aman an mga misa, nadagko naman na daman. Mamisa-misa na daman, kay an mga misa, diri man didrungan, urhi man an panganak nira. Salit, han sunod nim pag-harvest, baga may hitutara nga gurugudti, an dagko la nim kukuhaon. Di sugad han primero, pwede nim ubos kuhaon. Oo. Katima hiton, pag-abot daman hin tulo ka bulan, harvest na daman. Harvest ka na, oo. Tapos, tagpira man, diin man nim i-dispose an imo? Kadamo bisan la hit barangay. Dinhi la, anon, mama. Damo it napalit. Natagpira daw la an kilo? Kuan, 150 an pagbaligya an kilo. An kilo. Buang nga buhi pa. Buhi pa, buhi. Buhi. Okay, so wara ka hit makabaligya nga sawang, nga Diri maabot nga ta sawang. Dinhi talaga ginaragaw, no? Dinhi la an kuan. Masurong, masurong dinhi kay labas. Oo. Kay ano man nga kuan, anon mga kinita niyo nga problema han iyo pag-ataman? An kuan la han ura-ura nga uran, nagimbaha, salit na, naagbukan na, naagbukan. I see. Nakuan na mahihan lapak. Hinababaw na. Hinababaw. I see. Asa tiyan nga dublihan na daman tiyan na. Uukaran na daman. Uukaran na daman. Pero may pagkatubig nga kuan gud. Para hay, maano it maupay nga bulan hit pag-start para hit tilapia culture dinhi ha San Jose? Bisan kad kuan, basta diri la magma-ano ini, magma-urahin uran. Diri la ura-urahin ka uran. Kay siyempre, magbubutang ka hiton imo tilapiahan, diri man iton nga as in uuran nga mababaha hiya. Oo, oo. Bukod la han mga nakalabay nga ginadagko ini mga Oo, baha. Sobra-sobra naman mga kuan naman to. Diri na mga Diri na normal. Kay diri, kay sungdo an gait, maligid na hit bukid. So, nangangahulugan ba, Johnny, nga uutruhan nimo an imo fish padayon? Uutruhan ko. Oo. Kay asya ngani, maaro ak ngahaw didto. Kay nasiring man hira nga may-ada man kuno pinahatag nga daman yana. Okay. Hini ha kanan pandemic. Oo. Para panibag-o na daman pagtikang. Okay, oo. So, kon sugad, waray problema hiton disposal, kay Waray. May damo it nanmamalit. Kadinhi la ha baryo, kadamo. Oo. Hadto nga in primero nga 1,000, mga pira an imo na income? Wara kat kay Wara ka diglista hin maupay. Wara ko man iglista, kay siyempre malipay ka kay nahibinta, nahibaligya nim. Oo. Pero han kadagko nira, napira ka bug-os an saka kilo? Kuan an pinakadamo na an lima. Lima. Okay, haglapad. Na, ano, dagko na. Haglapad. 3 months la iton, ha? 3 months, oh, haglapari. Labi an mga lalaki, na mga pula. Siguro an imo gasto di matdako, ta kay libre an fingerlings. Bakuan man, matipid man iton tubong. Kay it im sakaharop, sakapagsabwag man la nim. Kay gudtiay man hiya, pero matay it isda. Gudtiay, gudti. Oo, oo. An sako hiton, di man gimahali siguro. Tagkuan, 30, 35 an kilo. An kilo. Okay. Agwaplot hiya. Oo. So, okay na, okay na kita han fish pond. It imo pagbaktinan, ano man it imo estilo hit pagbaktin? Nagbe-breeding ka, ano ini, pa-fattening la, pagpatambok, ngan ibaligya? Iton iba, aanhin ak anayon. Okay. Baga, magpa-fattening ak. Aha, aha. Para di na ak magpinalit hit pasi. Oo, may nanim pasi nga masaliwan. Saliwan, oo. Kay an una, an akon, it na, padadakuon la baligya. Oo, fattening. Kay diri man dama iton kwarta natitirok lugod nim, iton nga sige la it kuan ka, mapalit ka man dama it tubong. So, it hibaro nimo, maman-upay it nagbe-breeding, nagbe-breeding ka la. Okay, na-income. Makita ka gud, kay di ka man mapalit pasi. May pasi na tag 3,000. Oo. Katapos, ibabaligya nim, totoo, tag tulo man la ka bulan. Oo, oo. Didispose mo naman. Okay. Ta kay, ngada naman, pumalit ka naman pasi, 3,000 naman it puhunan. Oo. Ngada hiton pagkuan, diri dako naman it tinutubo. Di sugad ngin, di ka mapalit hit pasi, talaga dako it im tutuboon, kay tubong na la it im papaliton. Asya. Now, an imo estilo hin pag-ataman, nagamit ka gihap han upa? Upa, oo, upa. Asya an imo pinaka-flooring? An pupluringan nim an tuna, pupluringan nim, katapos bababawan nim an upa. An kanan humay la gihapon. So, ano, sisimintohon nimo an flooring? Sisimintohon nimo. I see. Tas may na la im pagawasan han ihi nira. Oo, mga tubig nga tubig, an tubig, oo. May la nim pagawasan, pero may painuman ka. Nagamit man kami hin PVC. Oo. Binibiyaw la naman balde. Tapos, ito may da, tinatakob la. Tinatakob nga naawas sa tubig. So, hain mo kuan, maman-upay hit pagmaneho, hain mo maguol kontra hit nga waray upa? Waray upa. Makuan, maguol iton waray upa. Mabaho pa. I see. Bisan nim kuhaon iton tae niya. Bisan nim siligon, bisan nim paglinisan. May baho lagi. May baho lagi. Kay nabilin man niya, kay nagsasalado man an tira nga tae, han baktin, nga han ihi. I see. Asa may ta kakabaho. Isugad hiton may salado nga may upa hiya, it tubig kay nahumhum man la nga ta ilarom, basta may la inaagusan niya. Di man hiya na-stuck. Okay. Kay diri man patagan imo paghimo tangkal, pakikilingon man imo, tas may guho didi. I see. Kadunot hiton, nasalado an tae han upa, abono pa nim. Okay. Sugad han imo mga taramnon na didi an mga autanon. Napira ka bulan an saka upa kunta nga imo ginbutang? Or pira ka bulan sa nimo sasaliwani? Depende kun makikita man nim kun itom na. Umitom na ngani hiya. Nga durog, durog na. Oo. Nakukunot man hiya. Ini nga bug-os nga upa an pinalid. Ah, kanan pagpalid. An kanan pagpalid. Diri an upa nga kanan mulinuhan. Oo. Diri. Oo. An kanan pagpalid, panalitan, magbari ka, di magpapa-blower ka. Oo. Titirokon nim an upa. Ay, asa nim ibabawbaw. Kay iton kuan, iton, di ba, nanganganga iton upa. Iton tubig, iton tae, nanhihisulod pa man it ngadto, so nga nadudunot hiya. I see. Lakat-lakat naman hiton baktin hit sulod, asa napipino da man it hiya. Papaano iton baktin? Diri na pinapariguan ni? Diri na. Wara na pariparigo. Diri pinapariguan. I see. Malinis man, diri man masiring kunta nga mamaraman hiya. Mahugaw, di man hiya mahugaw. Pareho man la da man hiya hiton kuan. Hiton normal la nga flooring la. Okay, okay. Ikuan la, kay diri mabaho. Oo. Now, may-ada pa nim ibang kikitaan, mga source of income, kun Aw, may ko pa gad kinukuanan, nalayon-layon na kit paghahalin ta karabaw, may ko sanggutan. May karabaw. Yan, may sanggutan. Hala daw, istorya kita, Jun, hit pagsanggutan. Inin, kay anak lolo, maninggiti man gad adto. Hubog-hubog nga ti apoy, ako nasaliwan an pagbabakgot. Kada daw, na-income? Maupay na gad, sugad pananglitan, itak tutulo nga sanggutan, tutulo man la itak sanggutan. Oo. Baga, may ko pa it plano pagdudugman ko. Okay. Tag 150 it galon. Galon. Di may na nim kada aga. Oh, mahalin ka it karabaw, masanggot ka. Oo. May na nim 150. Tas exercise ka pa, ano, saka-saka. Oo. Di, maupay na nga income. Di nakakaulang hit trabaho. Kay manahalin ka la it karabaw, tutulo la nga lubit im sasanggutan. O kaya unom, diri naman makakaulang. Kun mag-unom, di duha ka galon, di may na 300. Kaupay, ano? Plus may nakakapag-uma ka, kun ano, nakakapag-garden ka, nakakapananom ka pit balanghoy. Ano, madamo it napalit hiton kuan, tuba? Aba, ah. Inaaragaw. Kay dara hit kamamahal yana hit Emperador. Mamaupay tuba, ura pa Paano it barok? Nakakakuha ka pa hin kuan? May-ada man mga baligya dida nga diri la igin-di-display. Okay, oh. At least may-ada pa. May-ada. Sa napalit na kay tagdamo tak pinapalit para diri agsub it pagpipinalit. Okay. Kay sasabutong ka man. Sige, may na karabaw, may na sanggutan, may fish pond, may na rice field. Ano imo pa native nga manok? Oh, sige. An native nga manok, maupay naman native kay layaw la. Layaw la hira. Oo, katapos an bunay. Oo. Baga mas marumahal kontra han broiler. Oo, mas mahal. Bisan kun gurgudti, dara nga native man hiya. Damo an napalit liwat han bunay. Ano it, na-order na la ha imo, nakanhi? Oo, may-ada nakanhi, may kuno nim native nga manok. Anak maadi, may-ada didi, bunay. Mga pira na yana, ito imo estimate it im kamanukan? Ita ada kay tak ugang pipito man ita ada nga ugang. Ada kay may mga nagpusa na in, oo, mga nagsiwo. So, labot la it siwo, iton dardagko, amo it pipito. Pipito, ugang. Itak, oh, it iroy. Kay may pabukol, ano nga nanungugod. May-ada, okay. May ikot para kugod. So, Johnny, inin, ano gud it kuan, masisiring nimo hiton pag-umahan, kay nasiring man it iba, parag-uma la, para ha imo, nabubuhay kay nasiring it iba nga mga farmers, pwede nam kitaon da may mga kinikita hin mga empleyado. Hala daw, ha imo nga bahin. Maluoy la, dako nga bentaha, nag-uuma ka kay ano, di ka na mapalit hit bugas. Okay. Ikaduha, damo man it napalit hit bugas. Pwede ka man magbaligya kay siyempre, sobra-sobra man da man kun iyo la pangaon, so damo nga dida kami damo nga nakaon. Tutulo la kami nga nakaon. Okay. Tag-usa la nga it am tuon, kay sakob na it kanan paningudto. Maiha it saka-sako. Nga gahin-gahin. Baga, maupay gad ito nag-uuma la gihap. Buhi gad, buhi. Buhi. Di la hira naman masiring nga mas maupay na la it pagpalit. Kay pagbiling hit kwarta makuri. Okay, okay, oo. Sige. Kay damo it akit binabati nasiring nga mas maupay na la nga hindang kay daan na an NFA. Oo, an NFA, daan na pagkuan na la, pagsun-ad na la. Pero mas maupay gad iton kuan, kamaupay kun pirmi may-ada NFA. Asya pa. Kay daan kinakablas, sugad yana nga pandemya. Kinulang gad an NFA. Okay. So, magpapasalamat ak, Johnny, han imo panahon. Intawon ti halin pa in. Pipira it im karabaw yana? Bali, upat. Upat. Ti halin pa in iya karabaw. Imagine ka it karabaw, natagpira it baligya yana? Ba, tag 40, 40, 50. 45, iton mga todo, ito. Basta dagko na. So, salamat, Johnny, nga imo tinagan hin panahon, paghatag hin o paglaygay hiton mga practices nga mag-upay, maupay nga pag-uma dinhi hiton aton barangay. Thank you so much, Johnny. Thank you. Dako naman nga salamat, Sir Bio. Okay. Salamat, Parauma. Kay tungod ha iyo, may-ada pagkaon nga ginaharampangan an pamilya. Salamat, Parauma. Usa nga dako nga ayat, labi na yana nga panahon, tungod han kakulangan han sadang nga abot han tuna. Salamat, Parauma. Usa nga pakipagburublig, basi aton paghirisgutan an bag-o nga mga pamaagi hin pag-umahan. Salamat, Parauma. Okay, balik kita, mga kabugtoan. Amo adto an aton pakighimangraw kan Johnny Anyo han Barangay San Jose. So, damo na it napurot siguro nga mga, siguro ito la technique, ano, iton pag-umahan. Usa hiya nga ehemplo hin tinatawag nga integrated farming, ano. Iton, actually, dida han luyo na background, nakadadto an iya balay. So, tikang han ira balay, ngadto hin may-ada bukid pa na, natipasag ka, tikang han primero ko nga video, nga naabot na kuan han sunset adto, ano? Asya dida an iya area. Nakatan-o igbaw adton fish pond. Na an problema la kay nagginmauran kuno han naglabay nga pira ka bulan. Parang natakbunan dapit an iya fish pond, ngan iya it ngahaw pag-uukaran. So, gin-estimate ko, ano, nasiring hiya, ha 1,000 nga fingerlings, natag-upat ngada hin lima an usa ka kilo. Kabug-os nga tilapia an usa ka kilo. So, gin-estimate ko an iya 1,000, kun tagpananglitan tag-upat, darudagko na kunta, ano? Adin mga naabot hin 250 kilos tanan an 1,000. Kun tag-upat an kada kabug-os ha tilapia an kada kilo. So, kun i-multiply 150 pesos kada kilo, nahimo mo unta hin mga 37,500, ano? 37,500. So, diri na masama, mga igkasiparauma. Karuyag sidngon, bisan kun pareho ba hit uyas la naton. Kay ako pananglitan, giupay ko pagkinilaw hiton buhi nga mga isda. In fact, namay-ada ako hit higayon, mga pira na katuig nga naglabay. Kanan Land Bank adto seminar, hiunong hin deboning han bangus. So, labot la hadto, gin-expose kami nga didto may San Juanico, didi hiton tulay, ano. Didto hit mga portion, aada hit mga cages, iton nga mga gin-aataman iton bangus. So far, asya it pinaka number one naton nga source iton bangus, tikang ha San Juanico. Nangada ak hiton, ngan giupay hit pagkinilaw talaga, makita ka hiton isda. Tagpira ka fingerless nga binubutang. It giupay pagkinitaan, ngan tinutubungan. Talaga nga nagkakalukso, ano, kikita mo it kadamo hin isda. Ngan ngadi nagkahap ak hin mga fish pond nga nag-ataman gihap. Inin maupay pagkinita. Ngan ako kay mahilig ak manngawil, han una pa nga mga panahon. Para panngawil talaga ak, may ko ngani bakante nga oras, mahilig ak han panngawil. So, giupay gihap it pagkawil dida hiton fish pond. Now, iton point naton dinhi, kun bisan kun hilangkagan, di may makonsumo hin dako nga oras. May ka nga fish pond dida, imo la tubungan aga kulop, regular la nga pagtubong, tapos na. Diri sugad ka makiataman, labi na iton tilapia, nga diri masyado hin ka, siring pa, susceptible hin damo nga mga peste ngan sakit. Diri makuri pag-atamanon, ngan diri masyado nga naapektuhan hiton paiba-iba nga panahon. Ayan. So, amo iton, mga kabugtoan. Karuyag ko anay ikumusta an akon mga kapahampang yana, hi classmate Roberto Duñez han Llorente. Pero, kuan ini, principal ini didto ha usa nga eskwelahan ha Manila. Of course, akon mga classmate gihapon, hi Belen Aniban, Marina D. Capili, mga classmate ko gihapon dinhi han SN Raspa hadto. Ayan. Okay. Ha pagpadayon aton ginhimangrawan, kasumpay han intercropping, han coconut ngan han cacao. Didi hiton, imagine ta la, iton magigin sitwasyon, ano, kun nananom ka pananglitan hin cacao, gin-intercrop nimo dida han imo kalubian. So, dida hiton lubi, regular ka nga namamay-ada income. Pananglitan, inistorya ko kanina iton silot. Iton demand hiton silot, medyo sugaron ta na la ha taas, ano. Labi na ngin may-ada mga okasyon na masyado kataas, mga fiesta, mga Christmas, ano, mga birthday, kun ano nga celebrations, importante iton buko kaya para iton buko salad, di ba? Salit ha taas iton demand. Ngan labot hini, nagigin popular na gihapon. Actually, popular na gad ngani ini. Iton coco juice. Gidadamo, ha taas gihap iton demand hini. Sanglit, hiton pala makita ka na pinaagi hiton imo lubi. Labot la nga, dida na ngani ginistoryahan an pagtagakupra. So, dida la hiton. Coco water, coco juice, tapos an silot gihapon para hini nga mga coco pies, ano, tapos desserts. Ngan may-ada mas ha taas nga income kaysa paghinulat hadton hini nga lukad, ano, o kupras. Tapos, ha taas gihap iton demand, parte hiton matured coco, siring ko an binuok, ano, kay damo it nagpapahatak gihapon. Ini in pira la hiton mga produkto nga nakukuha han lubi. Ada gihap adton coconut sugar, honey, fresh drink, ngan vinegar. Tikang hiton coconut. Kon kumadi kita hiton cacao, klase, usa nga tuna, madudugangan hin produkto, pinaagi naman han cacao. Additional income, kumbaga, naton nga mga parauma. Iton hataas it demand hit cacao, actually, iton nga liso, an tinatawag nga dried fermented cacao beans o DFCB. Asya iton hataas it demand. Usa nga produkto tikang hadton cacao nga gin-roast anay, ginmumulino, ano, ginpipino, katapos mamay-ada na hiton nga powdery nga substance na, ano, nga amo it gigagamit paghimo hin damo nga mga cacao o cocoa products. Sugad han cocoa butter, powder, paste, liquor, chocolate, ngan confectioneries, nga damo pa nga mga pharmaceutical products. So, ini nga BFCB, asya iton ginbibiling hiton damo naton nga mga kabugtoan yana, labi na it mga nagpoproseso hini nga mga byproducts hadton cacao. Ayan. So, karuyag sidngon, an imo usa la nga tuna, nadugangan pa hini nga mga produkto. So, resulta talaga, mahitaas iton aton kikitaon. So, iton cacao butter, gingagamit para hin mga confectionaries, ngan iba pa nga ginmamanufacture gihapon, ngada hin sabon, cosmetics, ngan damo pa nga mga produkto, ano, mga tambal o mga medicinal products. So, ada la hin ha aton, iton aton la punto dinhi, an siring ko kanina, pag-maximize talaga. Kasi bibalik-balikan ta ini nga tuna. Danay nahubya pa nga kita hit pagharas. Nila kita pagharas nga maglulukad every 3 months. Whereas kun may-ada hiton iba nga aton makukuha dida, dugang na nga ma-concentrate kita hiton paghawan, ano. Ha paghawan la, sigurado mahataas na iton production hadton lubi. Katapos may-ada ka pa additional nga kikitaon. Kasi yana nga mga panahon, kinahanglan magin kuan na, magin iba na iton aton paagi hit pag-umahan. Of course, nakuan na hiton, naabuyon ha iyo nga bisan ha yana pa la nakita na. The more, kun aton iibahon. Sugad han kan Johnny kanina, no? Kasi hagna la an iya, aw, humay la an iya ginhinulat. Pero may-ada niya didto portion, kay wara man niya kuan, wara man niya irigasyon. Didto ha portion han igbaw, nga pwede masaluran hin tubig. Ano? Iya gintanman hin kuan, hin mga, ano ito, ginbutangan hin fish pond, ngan ginbutangan pa hin damo nga mga tanom. Popular ini hi Johnny yana hiton kamay-ada, damo ngan magkalain-lain nga klase hin root crops. Tikang hin palawan, bilanghoy, kamote, ngan iba pa. Basta, mag-imbitar ngani hiya hin tirirok, sigurado it aada. May mga prutas, nga pag-uuli pa hiton mga bisita niya, kargado pa hin mga, ano iton, mga bring home, di ba? Asya iton kamatuoran. Totoo iton nga it nga iya tuba talaga in demand. Danay it pira ka adlaw, nakareserba na hin pira ka tawo. Kasi di man gud damo it nagtutubaan yana. Siring pa niya, hiton kada adlaw, layon-layon la it niya, pero actually, income niya. Ayan. Kun may pa han fish pond, magdidiringan, after 3 months makakapag-harvest, sigurado iton kwarta. Mao nagtitinawa ak hin sa niya nga istorya. Ay, nga istorya, sitwasyon, no, kalo nga medyo gidadaani nga kalo, pero ganun kasimple la. Kinani kuno hiya asawa, tipalit hin tractor. Haros kuno diha pagpiyaran, dira siguro an iya hitsura la. Tapos siniring kuno niya nga, "Hala, papaliton ko ito." Ungod, ungod papalit. Pero pare, an iya pagkulaw hin, wara talaga niya iparalit. Until such time nga iya ginbayaran. Diretso. So, karuyag sidngon, mga kabugtoan, inin na-income talaga. Kun makita ka la, dahan ak mga uropod, damo nagtraton han iya marketed citrus o iton nga lemon, ano? Damo an iya marketed. Ngan giupay gihap an katubo. Kay imagine ka, an iya mga, an fertilizer, naglulugaring hiya, mga organic fertilizer tikang han iya kabaktinan, sa nagin-fertilize an iya mga tanom. Salit, magtaba siring pa. So, amo iton mga kabugtoan, inin sikreto hiton pag-umahan. Diri la mag-concentrate hin isa, kundi talaga integrated farming. Damo na hit napakianhan naton, di ba may kuan dinhi ginpi-play gihap nga siring nga kaya kitaon it 1 million ha usa ka hektarya. Talaga pwede, ano? Siguro nga kan Junie, may niya humayan, may niya fish pond, may niya garden, may niya mga kalubian. Pwede kitaon. Ngan, karuyag ko kumustahon didto ha Dakol, Taft, hira Ate Melch, ano? Kinita kan iyo bag-o nga farm na. So, natikaupay, ngan giupay na. Tungod kay may-ada hin hira, kakadtuon ko gihap ini. An ira rice field, parang gusto nira i-convert ngada hin iba nga mga tanom. Para, kasi kinikita nira nga bangin mas dako an kitaon, pinaagi han iba nga pagtanom. O kun di man, pag-switch ngadto hin iba nga tanom, dida han nasabi nga tuna. Yun, ano? Kasi dapat maniguro na kita yana nga mga panahon. Natikakuri iton panginabuhi. Labi na ngada hiton pag-fish pond, ano, nga nag-inaragaw kita ha kadagatan. Pinaagi hiton talagod tilingay mo maataman nga isda. Bangin makabulig na hiton aton matag-adlaw nga pagkinahanglan. Ayan. Siring ko pa kanina, nahataas nga iton income na may-ada nga naton, importante, nakaka-generate kita hin mga trabaho. So, ano man nga project nga makabulig, pagsulbar o pag-iban hiton problema hiton aton unemployment, labi na yana han COVID-19, gidamay an aton mga kabugtoan nga nawarayan trabaho, labi na ngadto ha Metro Manila, no? Kay damo may nagsira, may ko ngani uman ko nakada hin hotel in town na naapektuhan kay nagsira man an hotel. Sa bagay, may mga separation pay, pero pira man la iton. Mababaydan hiya, pira ka bulan, mailob siguro para papano iton sunod na nga mga bulan kun waray pa niya trabaho. So, iton aton dinhi, paniguruhan ta an aton pag-umahan. Kun may-ada pa higayon hin pagpauswag hiton aton production, kay ano nga diri. So, dida han an aton intercropping gin-istoryahan. Nasiring iton aton mga expert nga pwede madoble an imo kinikita. Imagine ka la, hadto nga mga byproducts, kun imo iton matuman, ano? Hin pira la ka tuig, makitikang ka na hiton pag-harvest hadton imo cacao. So, dako nga bulig. Asya nga nagsinisiring, damo hit kabugtoan nga diri pa na ginliliwat an ira mga practices han una. In fact, may ko pa nga kinikita, usa nagbiyahe kami nga diha may Jipapad, payatak system la gihap an pag-umahan. So, bisan ha luyo hiton pag-iaghat han aton mga igkasi parauma, gin-aaghat hira hiton mga technicians, ano nga, ibahon na, an pag-arado hiton importante. Kasi ha pag-arado, iba iton resulta. Payatak ngani, titinamakan man la hit palibot-libot, pabalik-balik hiton karabaw. Pero iton kamatuoran, nalunod la it haros nga kuan, nga mga sighot, diri na mamatay. Sanglit pag katitima nimo pagtanom pa la, haros nahiuuna pa ngani adton banwa. Kasi diri gud nadudunot. Di sugad hiton pag-arado, nga natatagbo na, labi na kun mga duha ngada hit tulo ka beses nga pag-arado. Primero pag-arado, matatagbo na adton mga sighot nga ada naturok, mamamatay, no? Pero may-ada hit mga liso pa dinhi hiton tuna. Kun pananglitan, diri it nimo araduhon nga makausa, manunurok, asya it makakahiba hiton imo mga tanom, ano, kay makompetensya. So, amo iton, mga kabugto, maupay nga pagpreparar han tuna, importante para hiton aton mas sigurado nga harvest. So, an aton mga coconut plantation, kinahanglan matikangan na, no? So, iton cacao nga igin-intercrop han coconut, naabot ini hiya hin mga tag 25 years, no? Tapos, iton lubi, waray problema, no? Kay, di ba, century tree ini hiya. Salit mamadiha pa iton kinabuhi adto, an lifespan, kumbaga, iton lubi. So, para hiton iba naton nga kabugtoan, pwede man diri la anay tagdamo. Kasi bangin mahulop kita, ano, labi na kon maka-avail kita hini nga mga libre nga ginahatag nga seedlings. Pwede naton tikangan. Diri la anay tagdamo. Hinay-hinay na la nga pagdugang siguro. Kasi naayon da maak nga kinahanglan anay iton ginaadman, ano, para ma-familiar ka hiton pagtubo han tanom. So, kon ginadamoy nga produkto it nakukuha naton, dugang nga maaghat siguro kita. So, yana nga mga panahon, siring ko pa, dapat kitaan naton ini. An kan Junie ehemplo kanina, maupay nga subaranan, no? Iton bisan la an pag-fish pond. Kasi ngadi hit kairayahan pananglitan, danay makuri baya iton panurasura. Mamay-ada man duma, may root crops, may mga, kumbaga, pinakaluto naton dida. Makuri gihap kon waray padis. Labi na kay, siring ko pa, magin conscious kita hiton balanced diet. Iton nga makukuha naton ini nga mga importante nga sustansya nga kailangan hiton aton lawas, an protein, carbohydrates, vitamins and minerals. Yan. Okay, so karuyag ko pasalamatan an akon mga nagin kahampang. Ano, sana magpadayon kamo hiton pirmi paghampang hiton aton programa. Ngan, of course, ngadto man ha iba nga mga lugar nga aton nagigin kaupad gihapon hiton aton programa, damo salamat ha iyo. May-ada iba nga banana intercropping. Okay? Coconut banana cropping system. Pwede gihapon, ano? So, kon may kakalubian, kon diri ka man han coconut, usa nimo nga opsyon, kasagingan in between gihap. Iton saging, medyo diri man daman masyado nga apektado hiton kahamong. Nailob gihap ini hiton talagudti nga kahamong. Hamong ngani it karuyag sidngon, diri nakakarawat fully hiton sunlight, hiton buos nga adlaw. So, danay ada la hit mga alas 10 ngada hiton alas 2, tungod kay may maiba nga mga kahoy. May-ada hin mga sugad nga tanom nga ilob hiton sugad la nga sitwasyon, ano. So, pwede naton coconut ngan hadton saging gihapon. Kon diri ka man han cacao. Katapos, damo gihap nga pwede, mga langka, ano, iba nga mga fruit-bearing trees nga pwede naton ig-intercrop. Iton point dinhi, mga kabugtoan, dida han lubi la nga aton ginbibalik-balik hadto, kun baga, inabot ta pira ka tuig nga diri man gud sufisyente iton aton nagigin income, sugaron ta na la. So, panahon na para utilize adton nasabi nga tuna, an sinisiring ko pag-maximize, para madugangan iton aton magigin income. So, labot la han coconut, labot la hadton lukad, may pa naton maiwasan nga iba o magigin additional nga income. Yun it target, mga kabugtoan, para, siring ko pa, mahaon na kita hin kapobrehan nga daya na sobra-sobra pa, ano, nga naapektuhan kita. Now, parte han intercropping, ak ginsisiring gihap, ngada hiton mga kahagnaan naton nga may-ada diri na nauuma. Damo pa iton kinikita naton nga mga kakugnan. Pwede ito utilize, ano? Kaya lang, damo it nasiring, it problema hin, Kuya Bio, kay ngangadto ta hin nga mga area. Kana indi ni mga tuna nga lang, kadak-an hini it mga tag-iya, mga may daanan, adto it mga urban areas nga diri interesado kun baga hiton pananom. Na, daraon na niyo, pwede niyo plit-an, hudmon, para la magamit, ma-utilize adton tuna. Sayang naman, ano? Sayang na sayang tungod kay pwede it pagtanman naton hin damo nga mga utanon. Nauso ngay-an yana iton pananom hit damo nga utanon tungod kay may-ada kita tabuan. Yan. So, mga kabugtoan, inin nagpapasalamat kita. Okay. Kan Marina, kan Justin, Father, good morning. Ali Plana, Madi Grace, good morning. Kan Padi Nito gihapon. Ngan, of course, an aton mga kaupod, salamat kan Arnel aton didi ka partner. Kinakablas na kita hin oras, nagpapasalamat na la kita nga haw an iyo pakipaghampang para nga adlaw. Ngan ha sunod nga haw aton pagkaurusa, inin, sige tak pagtinalinguha nga mamay-ada pirmi ma-interview tungod kay karuyag ko maka-inspire hiton aton damo nga mga farmers. Ayaw kita siring nga parauma la. Siring pa ni Junie, diri po pwede. Parauma talaga. In fact, ngadto hit iba nga mga lugar, it parauma it mga sikat. Kon sumiring ka ngani nga farmer, didto hit iba nga mga lulugar, mga iba nga mga nasod, bigatin yan, ano? Tungod kay iton farmer talaga, o mga farmers amo iton may dagko nga income. Bisan nga dinhi ha Luzon, amo na ini. It mga may-daanan an mga parauma. So, pinaagi hini, magpapasalamat kami ha iyo ngatanan. Ha ngaran ni Arnel Hiusang Kaibio, naghatag kami malipayon nga oras. Damo nga salamat ha iyo ngatanan. Salamat, Parauma. Kay tungod ha iyo, may-ada pagkaon nga ginaharampangan an pamilya. Salamat, Parauma. Usa nga dako nga ayat, labi na yana nga panahon, tungod han kakulangan han sadang nga abot han tuna. Salamat, Parauma. Usa nga pakipagburublig, basi aton paghirisgutan an bag-o nga mga pamaagi hin pag-umahan. Salamat, Parauma.